Tutung ka hong zin uh hi kilawm huai mahmah mai a, a bik takin kei a ding bang kilawm huai a ka. Hiai mun siapa ka unaute toh biakkhawmna ka tel pan nai manin a, kilawm huai a ka sa hi. Huan a unaupa William toh hi hichibang toh kisai a ka khualzin khop patna uh, ka dam sung ua dia masa pen leh hong sawmsawn ahih manin hi thupi ka sa, kipahhuai ka sa sawnsawn hi. Huan leh, tutung a ka hong zin lai, tangpi a thei ding, thei buat ding leh man un a, a sa kon gen kei leh a, hi tawmchik gen zual ta leh. Lamka Bible College hong kipat nungin a, pan thei ding dinmun a om in a i chi zaw ding a. Saptuam lam a Texas a in a, Sunset International Bible Institute in a kizom ua Bible School bawl thei dia thupukna i hon lak nungin a, kimukhopna i chih ziakin a, amau lah hong dia leh tang lou i manin a, hichibang hon bawl ua chi in a, sel leh pang om teng, bial paina tengteng kha amau hon sin ding in a, hong na ding a chiang om a. Huchi in a Bible College min hon na thei. Hiai hon na la hi leh, hiai mun a unaute toh hun man takin kizang khawm leh chih kimu nawn sawm maw. Huchi in a unaute toh kihong takin na na om ua. Hiai hi hamphathuai ka sa sawnsawn mai a. Unaute toh hiai mun a Pathian i khat bek zat khawm uthuai chih ziakin a, unaupa Princeton Palmer kiang a, Zoom meeting a kigen a. Huai a tu bang hiam chih leh, Pathian ni suang khan kihoh hen la, huchi hi thei leh, kou unaute toh kizang khawm ka thei leh a kichi chia, huchi leh Monday 26 a in a meeting hi dia, a hon chi pah a, hichi a, hong lem khan lou, lian lian thei ahi a. Pathian in hon pi hi ding ka gingta mahmah a, a diak in a, tutung hi. Hon ziak hiam chih leh kei bang, kal khat vel, i tang, hon buak kihatsak teitei ka om nungin a, kal khat online sung teng hi, hon khiat, hon che dou lou pial in ni nih in a ka om a. Huchia ka hong ki-charging leh, ka hong ki-charging leh, hong pai thei dinmun ka mu bai leh, hong rop rop mai thei ka hi a, nung na siam bang leh, toh lou kha ding ahi chih kon gen lai a. Hi leh leh, tulai bai lou toh kisai a, ka lou bai bai nai toh kei dia. COVID-19 lam dan leh nai toh kei dia. Ke hong ni leh, chih te la. Kilawm sawn di lam lou bai lou, ke di nai toh kei pha dia Pathian sa lou nai chih dia maw. Ka hi tang men pe nai lou chih leh kon gen ahi. Aw leh tuni'n a, introduction saupi va gen leng, kikhawm hun nei dan kibang lou kha ding ahih manin a, i thupi lam ah i lut pah ut a, huai dingin a, Matthai bung 13na, sim khiat ka ut ahi. Matthai bung 13 tang 44 apan ka hon sim ding. Van gam tuh lou a bouman kha kituh mi khat in a muh khiak a, a toh khiak toh bang ei. Huan van gam tuh sumdawng mi tuikepsuang mantam kilawm mahmah zong toh kibang ei. Aman tuikepsuang mantam mahmah a muh takin a pai a, a neih tengteng zuakin a va lei hi, a chi. I Toupa Jesu Khrist in a dam lai in a parable, gentehna thu in a thil tampi ana gen a. Hiai a a gentehna nih i la a. Matthai bung 13, 44 leh 45 leh 46 ahi. 44na ah ei pau in a a let kim het kei a. A English a a let kim kha lou bangzah hiam om a. New King James apat in hon gen leng. And for joy over it he has. He goes, a chi a, and sells all that he has and buys that field, a chih pen a let kha lou in ka thei a. Van gam a tehkhinna i Toupa Jesu Khrist in a, mi khat in a treasure kha koi lou lai khat a mu kha hi. Huai a muh chiang kha manpha sa mahmah in chin, kipak mahmah, va pai kik vengveng in chin, a neih a lam tengteng zuak in chin, huai lou lei hi. A sung a gou om a thei. Huchibang a manpha Pathian lam ahi chih a nei. A nihna, van gam a tehkhinna dang khat tuh sumdawng mi khat a om hi. Huai sumdawng mi tuh, in a, bang a a zon i chih leh tuikepsuang a chi mai a. Pearl, pearl a chi zou hia, PEARLS, pearls ahi a. Aman a hiai tuikepsuang manpha tak a chi a, great price. A man tawmte lou, a man tamte. A muh takin a, he went and sold all that he has and bought it. Kik vengveng a, a neih a lam a gou tengteng zuak a huai lei toh hi. Hiai a, Pathian lalgam thupi dan hi kilang in a ka mu. Tuikepsuang toh hiai pearl toh kisai kha, net a ka et leh, a A man tawm leh om a, a man tam leh om a. I Bible in a great price a chih ziak, a man tam te ka en a. A man tam taktak te ka en leh, crore 1 leh lakh 12 val man zaw hi chi te piece khat in a maw. Man tam maw. Crore 1. Hiai a tute a tam zaw crore 1 neilou ki mai thei, a nei na na mu na hetlou tu na. Crore 1 val man, a man tawm leh om a, hileh hiai mun a great price, man tam pen te gen ahihman in a, huai toh kon tak khat chiang in a, crore 1 val man mawk hi. Huai a man phat dan te chia pai vengveng un chin, a nei a lam zuak, lei khe tok mai. Lou a, gou kiphum bu, bupa in leng pai kik vengveng, a nei a lam zuak tok in chin huai lei bang ziak hiam i chih chiang in a, huai a lou mun a gou om pen, manphatna pen, a inn lam a a neih tengteng sang a manpha zaw hi chih kihet man in a, va lei. Lou bupa in leng, a neihsa tengteng sang a man tam zaw, manpha zaw hi chih a theih ziak a va lei. Pathian lalgam, mi tamtak in a kingainep hi ve. Hiai mipa in a, i Toupa Jesu Khrist gentehna, mipa in tuh a manphatna thei in chin. Van lalgam, van kumpi gam manphatna thei in chin. A nei a lam tengteng zuak a lei khe tok. Hiai a manphatna thei in chin. Bang hang a, hiai mipa in a, a nei a lam te va zuak zen a, huai kingdom of heaven toh a teh khit a om, lei gou treasure ahihkeileh pearl kha va lei khe tok ahi dia leh. Tuni'n a huai sung Pathian lalgam, van lalgam chi a om tuh, a manphat dan, a neihsa tengteng sang a leh manpha zaw hi chi nai. Bang ziak a hiai manpha hi dia? Van lalgam bang ziak a hiai chih leh manpha hi dia? Tuni'n a huai gen ni. Kingdom of heaven, kingdom of God kichi hi. Na gen chiang un a, na sim khak chiang un a, Laisiangthou ka lungsim ah a om hi. A om masa pen thumun lui a kila ding a, Daniel bung 2-na na et uleh, tang 42 leh 45-na lak na hon tun suk chiang un a, Nebuchadnezzar mang a, milim lian tak bang a lu dan ka en chi a gente, kumpi li a gen suk ahi. Huai kumpi li a gente hi Babulon lalgam pen a lu pen, gold a kibawl pen nang na hi chi a gen man in a Babulon lalgam. Huai nung a Medo-Persia lalgam, khovel kumpi huap suak lalgam. Huai zoh nung a Rome lalgam chihte a hong suk. Medo-Persia te a hong om a, Greek te a om a, huan a Roman. Hiai kingdom lite hi Daniel laibu, Daniel bung 7 khong leh Kilakna khong a kigen gen te a poimoh. Pathian in bang gen hiam i chih leh, Nebuchadnezzar lalgam, huai Babulon lalgam zoh a lalgam dang khat om ding, huai tuh bang hiam i chih leh Medo-Persia te, huai zoh chiah Greek te, huai zoh chiah Rome lalgam. Hiai kumpipate lal lai in a chi ding a, tang 42 a. Pathian in van a kipan in a suang khut a sek uh, mual tang a kipan in a, a hong tuksak a, huai milim lian tak mai tuh a deng sia. Pathian in bang gen hiam i chih leh, huai lalgam lina pai lellel lai te, Pathian in a sukbei a om ngeilou ding, tangtawn a om ding lalgam dim khe ding ahi. Dim khe ding ahi. Bang hang a, hiai gentehna Pathian lalgam, Pathian van lalgam pen thupi hiam i chih leh, a bei ngeilou ding, a kitan zan ngeilou ding, tawp ni ngei ngeilou ding lalgam ahihman in a, huai a manphatna man ahi chih na. Hiai toh tehkhin in a la tou ta leh, zawlnei in a, kumpi gam, lalgam, van gam, van lalgam hong tung ding tuh manpha, tangtawn, tangtawn daih ding ahi chih. Zawlnei ka bang phat a leh. Huaiziakin a, kumpipa mang a, amah, hiai tungtang a en lel chu, a manphat dan kha, tangtawn daih ding lam. Huchibang a hon gen kha, lungsim ah i ding ahi. Huan a tuni'n a thukhun tak lam ah lut ding a, Matthai bung 3 tang 2-na na et uleh, Baptispa Johan thugenna hong kipat in a bang a gen masa pen a, kisik un, van lalgam, van gam a nai ta chi. Van gam nai ta chi, Matthai bung 3-na a gen ahi leh bel, van gam chi a, Kingdom of God, Kingdom of Heaven, Daniel bung 2 a gen khol a om, gen musak a om pen, Matthai bung 2-na tung nailou chi nai. Huchibang a tung nailou, kia ka tung a. Nihna a, khem in a om a, tang 13na lam bang a en suk leu chin bang om hiam i chih leh, i Toupa Jesu Khrist khemna tengteng zou a, a hong om nung in a, thugen a hon pan a, a thugen masak tu bang, kisik un, Baptispa Johan gen bang, vangam gam, kingdom of heaven kha nai ta hi chi hon gen nawn. Baptispa Johan in leng gen, Toupa Jesu Khrist ma pai leh tung nai lou, na a kam na a gen. Huai kia tham lou na, Matthai laibu ah bung 6na a hong tun suk chiang in a, tang 10na ah, hiai bung 6na ah Toupa Jesu Khrist in a, a nungzuite kia thumna ding dan a nei nei. Luka khong, tanchin hon gelh dan a en leu chin, nungzuite na Toupa Jesu Khrist kia paina, Baptispa Johan in a nungzuite thum ding dan a nei. Toupa khong leng thum ding dan a nei ding na chih chiang in a, aman bang gen hiam i chih leh, nou zuan a thum chiang in chi in a gen chu, ka Pa uh van a om na min kizahtak hen, na gam hong tung hen, lalgam ahi huai leh kingdom. Huaiziakin a, hiai ni a i na gen khol, lalgam tuh Jesu Khrist hun mahmah in a, ana tung nailou mai chih hiai a leng a chiang ahi. Huchi ahih leh chu lalgam chia, Daniel in a gen khol pen Jesu Khrist hong tung hen chia ana ngensak lai hi chih Matthai bung 6na ah a kilang chiang a. A hong tun ding dan Marka bung 9 tang 1na en nawn leu chin, Marka bung 9 tang 1na i et leh bang gen hiam i chih leh, Toupa Jesu Khrist in a, a nungzuite kiang a, Toupa Pathian i chi hiam a, van Pathian, Pathian lalgam a hong tun chiang a, hiai a ka kiang a ding khenkhatte sihna chiang lou ding om na hi chi. A si nailou, a dam lai ding om na hi chi. Toupa Jesu Khrist hindam a om lai a, Pathian lalgam kumpi gam hong tung ding ahi chih huai a chiang ei ve. Huai lalgam pen kha, Nasepte bung 1 tang 8na tung suk nawn leu chin, Nasepte bung 1 tang 8na bang gen hiam chih leh, thilhihtheihna toh hong pai ding ahi chi. Thilhihtheihna toh. Huai tang 6na lam lak sim tou leu chin, Nasepte bung 1na tang 6na lam ah, i Toupa Jesu Khrist in a nungzuite toh Jerusalem biakin temple thupi tak mai ahi, thupi sang lou ahi. Jesu Khrist i Toupa in a, hiai suangte hi a chim zal lou ding khat lou ahi chi a gen chiang lam tam sa. A nung in a i Toupa Jesu Khrist kiang pai ua, tang 6na lam ka sim suk leh bang a, huai a tu i Toupa Jesu Khrist in a, a nungzuite'n a i chih masa zaw ding a, amah dawnna pen zaw chiah i gen ding. A nungzuite'n a, Toupa, tu in a hiai Israelte lalgam, Israel lalgam na tun ding, lou ding, restore na bawl ding chi. Hiai hun tan a leh, sawltakte ngoi ngoi in a Nasepte bung 1 tang 8na tan a leh, thei nailou tang 6na tan a dong lai uhi. I Toupa Jesu Khrist in a, Kha Siangthou na lam kong tung ding a, a hong na ni nou thei thu lou ahi. Huai ni chiang a kha, Israel lalgam i chi hiam gen khol a ana om, lalgam, Pathian lalgam hong tung ding a, ana ngetsak e lam tu chia, Kha Siangthou noute hon ompih ding a, huai hun chia, thilhihtheihna toh hong pai ding ahi chi. Tang 8na a chi. Hiaite tengteng a en leu chin, hiai a, Toupa Jesu Khrist a dam lai a, gentehna nih a gente lak a, mi khat in a, lei a kiphut gu kou mu ahihman a, a lei tengteng zuak a, a lei topna ziak ding tun in a, khatvei reminder dan gen nawn leu ka sa. Daniel in a, tangtawn a bei ngeilou ding, suksiat ni om ngeilou ding lalgam chi ahihman in a, huai gentehna, genna apan tu, a lei a lam tengteng zuak a lei topna. Tangtawn a dai ding thil te hi mah. Maw, tangtawn dai ding thil te hi. Phone leng a hoih mai mai kua a koih koih uh nawn maw. A hoih deuh mah, a sawt a ki mah kideih leh. 100, 200 man, 400, 500 man kideih lou. 10,000 man kia leh min deih lou. Lakh 1 leh chih man min lei tai lou maw. I mi bawl a kua a, kum 3 dai di leh in bawl uh ding. Kuamah in a kha 3 dai di in bawl uh lou. In pen a hoih thei pen a, i neih i lam tengteng kisuk khe zen a lam a, a hoih ding a dek deuh ding sawt a dek ding. Kidai, ko lou, song te lou, in nei zou lou te leh, a bek ta du a na ko ki ko ya maw. Hileh, i lou te la, phaizang mite leng ngai lou a, te leh hiat chia ua. Huai na tan kichan lai ve, na kisa mahmah ve. Building phai ko lai a, hon taktak lam a, 20, 30 lam zoute, a 20 chi chiat kei leh, nek tek tek phia lamte a dia, ana thiam di dan tu. Hiaite bang hang a lam lam i hiam? Huaite a suk chiang chiu i na pia. A nuam zaw, a tou zaw, a teu tou zaw, i deih ziak. Hileh tangtawn dai di hilou lai nei nei. I Toupa Jesu in tu. An mang them thei phet zongin phia phia ding. Hon na chi bel dan nei. Huchibang a hiam chi dan. Himahleh vangam a leikha leh tui a ten a suksiat theilou, a neksiat theilou. Vangam a gou khong hon na chi tou mai. Tuni'n a, hiai treasure mu pai a, pearl mu pai a, e leu chi. A manphatna thupi dan tangtawn dai in chi thei man a zong mai. I Toupa Jesu Khrist, John the Baptist chihte in leh, hiai thu mah gen na, na na si. Himahleh Jesu Khrist in a, van a a kah ma tan in a, huai kumpi gam hi. Hukhia in a na kumpi. Huaiziakin a, na lalgam na kumpi ka bang tung hen chi'n a na ngen sak a. Kisik un, vangam a nai ta chi'n a mipite a kisak khawm sak. Huaite tham lou in a, Israelte lak a ama nungzuite, nungzui 12te ngoi in leng. A taktak a huai a kumpi gam a gen pen omzia theisiam lou in a, Toupa tuni'n a hiai a nasepte bung 1 tang 10, tang 6 apan sim suk leu chi. Tuni'n a hiai Israelte kiang a lalgam ka pia ki, chi a na dong. Toupa Jesu Khrist in sim ngaihtuah in a thei, kum 3 vel a kizuipihte kiang a lalgam thu gen gen a na, misite kaithou a, a thilhihtheihnate lak a a om nung a, lalgam thu bang gen gen a, a om nung nasa a leh, kum 3 a kizui nung ua leh, kum 3 vel kizui nung ua leh, Toupa tuni'n a hiai Israelte kiang a lalgam pia ki, restore ahi a sa maw. Pe kik nawn ding. A chim zang sa tu tu tu. Taksa kumpi na sau kai a. Huaiziak mahmah, tangchin hoihte sim leu chin. Mun khat niam tak a chu, leh leitang kumpi a bawl sawm un chin. Mipi delh mai. Amah bangchi chi hiam ki hiam ki ka thei chi. Huai apan a kha mun dai zaw tou a ki. Taksa kumpi lian sa. Amah a te mahmah kum 3 vel a kizuipihte leh sa lai. Ei loi, bangchi vel kum gel nei chi vel. Kum 3 kizui ta hang a ka te lou chia ma nai lou ko chi vel. Ha? Khrist a tua ba hiai zah leh kikhawm ta a dik na chi nai lou. Tan tan piang thak lou. Chi bang lou chi chi. Bo kan chia. Ka nai lou ke ba he chi na ba lou. Ahihkeileh, thudik thu hiai zah leh om ki na chia. Mi thu i chia i nai mai ve. Na inn a kal khat in kit. Muan ta a tua thi nai lou. A pe sik ma a. Nang i tok kik zel bang chi. Ke zel mi bang ka thu i ke gen gen chia ka. Thei mahmah ta le sa lou nang sung a ma. Na theisiamna lou chi. Chi chia chu he huai sa. Huai sa ka chia thu gen gen khat te ba. Sa lou ki mu pia lou. Pathian thugen bang leh, a gen te leh ning, a ngai te leh ning chi bang leh maw. Kum 3 vel kizuipih di chi na mi khat in a, na tum na gen te, na te teng hi di chi na a tawp ta, Toupa chang, nang chi lou zong an tawp di bang chu Toupa leh hei huai suk kha de maw. Toupa zaw hei zenzen kei kum a leh awl in a dawng a, a nia a thu a dan te, a lou thei kun lou ei. Huai chiang in a, thilhihtheihna na nei di uh. Huai mah Marka bung 9 tang 1 a, na ka kiang a, a kiang a dingte kiang a kha, hiai a ding khiante, Pathian lalgam, thilhihtheihna toh, power toh, pai na mu chiang, si lou chi nai lou om na hi. Tuni'n a Jesu Khrist, a dam lai a, taksa in a. Mipite, participate se kuale, se kuale. Toupa Jesu Khrist taksa in a dam lai a leh. Dam nawn lou ahi leh chu, hiai a ding a kente dam lai ding chiang man in a, a nungzui 12te lak a mi bangzah hiam dam sung ngei a. Huai a bei ngeilou in a lalgam tung ding chi ahi chi. Huaiziakin a hiai lalgam a gen gen pen, taksa lalgam hileh, mipite kumpi a bawl sawm lai Toupa Jesu Khrist bawl leh chite. Israel tate'n a taksa lalgam a na sak pen, taksa lalgam. Van lalgam kichi, khalam lalgam hi. Tuni'n a, mi tampi pi kim kiang a te'n a. Toupa thumna chi zen in a, na gam hong tung gen a chi duk duk lou. Mo i sa zen zen ki. Himahleh, mo i sak lou lai lai na i et chet ding, bang ahi, bang hiam chi leh. Lalgam a chi in bang den hiam chi i zong suah ding. Huai i hilh ding zah leh a theiten hilh nailou in man in a, mi bel a thum thum ding mah, hilou maw. Thei nailou in chiang, mohsak lou ding. School khong bang leh bil ngai hiam chi sak a. Our Father in heaven, hallowed be your name, thy kingdom come. Ei saptuam a kikhankhiat ziakin a kichi ut khol kei a. Ana kikhun lunglut chi tu ai chu. A taktak a theiloute chu chi ding mah suak ahi. I mawh buak zou nailou hi kha ding hi chi nai chu. Ei sa unaute maw. Hi ngaihtuah ni. Huai lam huai tak leh koih zual ding a. Huchi hitaleh, nasatak kum khat tang giatna tan a, kumpi lalgam tung nailou chi. Himahleh a ban a sim suk leu chin laikhakte ah, Kolosa bung 1-na, tang 13-na hong tun chiang. Colossians chapter 1 verse 13 ah. Amah tuh lian thuneihna lak a kipan hon suakta sak in, a tapa ittak lalgam ah a hon sual lut ta, a hon kaisak ta. Kolosa khote, kumpi gam lalgam, a tapa ittak lalgam, the kingdom of the Son he loves. A it mahmah a tapa pa lalgam a sual lut ta. Nasatak kum khat tang giat tan a kha, lalgam tung nailou. Hileh Kolosa laikhak Paul in a gelh tan a, tung khit ta zel. Hiai kal a, a gate kal a, bang hiam khat i buk tuah ding. Huai tu leh buk tuah si. Huai kia tham lou na, Kolosa laikhak kia hilou na. Hebru bung 12 tang 28. Hebru laikhak 12:28 in a, lalgam hih in vuallou i tan ziak. Ana chi mawk e. Kingdom unshakable, suk in zoh vual hilou. Huchiin leh, Daniel laibu bung 2-na i sim ngaihtuah kik leh ua, chimah chiang a suk pei a om ngeilou ding. Kingdom ana gen. Tuni a Hebru te'n a suksiat a omlou di, sukling a om vuallou di, kumpi gam tang ta chi zel. Hiai kal a, a gate kha bangchin i huk in. Bang gen nuam ahia chih tuni a. A thak a lak nuam hi chih i gen dan. Hiai hi chih khai thei. Korin laikhak khatna bung 15, 22 lam chiang leh i thak lai hiam a. Hiai a leng chin ni tawp dia thu ni tawp lai sung ke ni. Korin laikhak khatna bung 15, tang 22 apan leh sim uleh. A tawp a hong ding ding huaiziakin a tapa Jesu Khrist a lalgam leh thuneihna tengteng Pa khut ah pe khe ding chi. Toupa Jesu Khrist hong pai nawn chiang a, a hih dingte lak a lalgam Pa khut ah pe. Matthai bung 28:18-na. Matthai 28:18-na leu chu. Lei leh van a thuneihna tengteng ka kiang ah piak hita hi. Thuneihna tengteng amah, han apan vualzou a thou a, van kah ding a kisak tan a kha. Thuneihna tengteng piak. Huai thuneihna piak a om tengteng leh amah lalgam kha. Ni tawp ni chiang Pa khut ah lan hi. Huai kha. Huaiziakin a, Korin khote bang leng, lalgam sung a om ta hi ziak un a, piakkhiak a om ding a nei. Tuni'n a hiai gen nop nei. Ahihleh lalgam a chih chih bang hi ding hiam, unaute ngaihtuah thak ni. A piangthak nailoute a ding hiam bang hiai, a manphat dan thupi huai ngaihtuah thak ni. Chih na kon chiang nuam ei. Ahihleh, Toupa Jesu Khrist kampau a tun nawn leh, Marka bung 9 tang 1-na ah, thilhihtheihna toh hong pai ding chi ahi. Tuna na laibu, na Laisiangthou, Nasepte laibu bung 2-na en leu chin. Pentecost ni na bang thu om a leh, unaute ngaihtuah leh. Pentecost ni tuh, vanpitengte om a, bengpite om a. Lei kha, lei bangbang a meikuang kha, nungzuite tung ah. Thil lamdang hihtheihna a nei uh, pau chi tuamtuam a pau thei. Ei pau na pau theilou bang ana chi a. Pau theilou lou zen tulai a, te kha buaihuai e, amau theilou e chan ko. Huai gen lou e, pau theilou chi, unknown tongues a chi mai kha, a Greek a leh chu glossa i chi. Glossa i chi chu English siam te mai ua. Glossary chi khong chu ma lou pa le glossa. Languages chi nai. Glossary chi ma one meaning maw. Kei sa te zo ma te sa gen da di chi maw. Hiai a, tongues a, languages a hong pau hi de. A pau khiat pen uh kha. Hiai a, Nasepte bung 2 tang 1 a sim leu chin, pau tuamtuam zang 15, chiang e 15 maw. Pai, huai chu amau piang pi chiat pau a. Sa, tulai a pau theiloute, a pau taktak chia chu, kuaman theilou nei chu maw. Hilou maw? Ha? Hilou maw? US khong a om unaute chu hangsan un chin. Record bawlsak mai un chin hiai maw. A gen toh hiai toh interpretation maw, bu kak chabang kibang lou mai mah chi. Ha? Apologetics Press lam te bang bu mah. A ve ua hi. Pathian thu gen deuh hong pa. Thil lamdang hih thei ka hi. A chih chiang lou kha. Na chin nungta uh mahmah chia ai a, kimantamna hon hih ding hi, damlou hon sudam ding hi, huai leh damlou ka doctor te paipih ding hi, medical doctor khat in a certify lou hiam hiam ka di chia, chou tak tak ve. Lou chu chou mah leh ka hing ta sim sim leh hing lou hiam maw. Chi lam leh hing thei pah leh, hing ta sim sim unau te ki lou ka ba ba dai ka ta, ei mai te chu. Okay, bang teng hi leh, ya, kimohsakna dan a gen hilou la, i gen lou tak chu thil lamdang hih theihna toh hong pai dan. Huchi ahih leh chu Toupa Jesu Khrist in a, thil lamdang hih theihna toh hong tung ding a chih pen, nasepte bung nihna a tung hita lou hiam unaute chi ahi ki dai na. Maw, huchi hita leh, nasepte bung nihna a tung pi bang hiam hong tung bang hiam hong tung leh chu ni. Nasepte bung nihna tang 47na en leu chin. Huai a chu bang hiam, Nasepte bung 2 47. Baptisma mi tang 3000 vel om a. Huai ni a chu bang a chi leh. A hotdam lel peuhmah Toupa nitengin a kiang ua. A chih pawl om di ua, autois. Ahihkeileh, ecclesia a zatna bang leh bang Greek text leh khat a kipan lou sek. New King James Version hiai mun a i deih chih chiat a gen lou tak chu. A hotdam lel peuhmah, and the Lord added unto the church those who were being saved. Church i zat. Maw, hiai i theih ding chu, a hotdam lel peuhmah Toupa niteng saptuam a behlap chi ahi leh, Toupa Jesu Khrist in a, thil lamdang hih toh hong tung ding chia kumpi gam van lal toh a gen gen chu, saptuam ana hi na maw chih hi, pian chet thei. A ziak chu, taksa kumpi gam bawl na hilou a, van lalgam, van a hong kiphah liam chu. Na deihlam van a kipan lei a leng hi hen, chia ana gen. Van kumpi gam leitual a hong kiphah hi. Huai ana gen saptuam ana hi. Huaiziak mahin a Toupa Jesu Khrist saptuam lutang ahi a, gen dan dang in gen leh, kumpi nei ahi a, huai a kumpi tuh Toupa Jesu. Huaiziak in kipa mahte leh, kumpi gam tung nailou, lalgam tung nailou chite leh, Khrist lalgam a nasep piu chin lai thei kha piu leh. Ahihkeileh, ahihleh, eh? Lalgam tung nailou, tung sa pa tung nailou, pi chi chi toh, eh? Toupa leh kumpi in na pom dia. Chia dong mut nai a maw piang na nailou te kia. Hiai na gen bang hiam. I gen nop pen tak tuh, kumpi gam tung nailou hileh, va dot dot ding om ziau lou di ei, maw leh. Huaiziak a tung ta hi mah leh na, hiai kumpi gam a chi a gen nop zaw, lalgam a chi gen zaw, saptuam a nei zaw a hi chi. Huaiziak in a, hiai i chih gam tak chu, thil lamdang hih theihna toh hong tung ahihman in a, chiang ni. A nihna ding in a, Laisiangthou en leu chin, saptuam kichi gen dan tuamtuam om ding, kumpi gam, lalgam bang kichi ding. Ahihkeileh, ahihleh, bang a kichi a leh, pumpi, taksa pumpi toh gen te a om ding. Hiaite tengteng a gen nop nei a gen. Grape huan bang leng chihna om, lampi chih bang in leng om, gen bang. Hiaite tengteng gen nop chu Khrist saptuam, Khrist saptuam. Tuni'n a, Daniel bung nihna thu toh, Toupa Jesu Khrist kampau khat i gen beh lai ding. Matthai bung 16na ah na lut leh, tang 18na pan khong sim suk leu chin. Hiai suangpi tungah ka saptuam ka lam ding a, misi khop kulh kongkhak in huai a zou kei ding chi. Sihna in leng len zou lou ding, a zoutu omlou ding hi. Huchiin Daniel in a lalgam hong pai ding pen, bei ni ngeilou ding, se theilou ding chi a gen pen Toupa Jesu Khrist a gen toh indirect connection nei ahi chih ka kilang. Hiai suangpi tungah ka saptuam ka lam ding a, misi khop kulh kongkhak in len zou lou ding. A zou ding omlou ding, suksiat zou omlou ding chi. Tuni'n a, hiai saptuam thupina tuni'n a ngaihtuah thak ni. A omsate leng ngaihtuah ni. Unaute, a piangthak nailou i om zenzen leng ngaihtuah ni. Saptuam khong kimawlna ding maimai hilou. Saptuam i chih hi kimawlna ding maimai lou. Manpha mahmah i tangtawn nai ding ahi mah a. Tuni'n a ka kicheina hoh penpen bang leng, ka neihte lak a hoh penpen toh New Delhi a. Yang na nei ni nga leh chia kisa ka hi. Hiai leh sia ni hon nei maw. Phone bang leng a hoih zaw deuh chia, deihlouh sasa, iPhone lei, kai chu maw. Ka zat na di tuam, tuam hon sia. Huai leh se dia lou. Ka va lei man tam penpen ka iPhone. Hiaite tengteng a tuni'n a, hiaite tangtawn dai lou. Leh Pathian thu in tangtawn dai, a saptuam in tangtawn dai, tuni'n a. Huai kumpi gam a khong bang ziak a poimoh hiam, point in ka hon gen lai. Korin laikhak khatna bung 15na na en leh, huai a bang thu hiam i chih leh. Saptuam hi hotdam tate omna ahihdan ahi. Ka chih nopna in a, Korin laikhak khatna bung 12 tang 13 a kha, pumpi khat a baptis lut a om i hi na chi. Pumpi khat a baptis lut a om, pumpi chu Kolosa bung 1-na in tang 18 kon va chia leh, pumpi chu saptuam ahi. Sa i baptisma i man tan chiang bang a leh, tuni a, unna na a kilut di mawk ve, unna na na va lut leh dik lou ahi. Jesu Khrist pumpi a behlap a na om lai. Huai tuh bang hiam chih leh, Jesu Khrist pumpi tuh Kolosa bung 1-na mah, Ephesa bung 1-na te na bang gen a leh, a pumpi tuh a saptuam ahi. Baptisma i hon tan chiang a, koi hiam a Hinduism hiam a lut i mawk a, Buddhism hiam a baptis lut i dik lou di. Khrist pumpi, Jesu Khrist pumpi pen a saptuam. Amah a luat man a Khrist pumpi, Khrist saptuam a lut behlap a om Khrist. Huai dingin tuh khalam a Pathian in amah behlap ding a, Nasepte bung 2 47 a gen mah. Himahleh, Toupa Jesu na behlap ta hi na chia, Hindu te lak a na biak mawk leh, Buddhist te lak a na biak mawk, dik theilou te. Huaiziak a, Khrist saptuam biakna na tel a, Khrist saptuam biakna bangmah na hi a, den chen na hi dik thei hi na te, thil biak te na hi a, phatna la te na sa. Huchibang te kipawlna mun a na tel ding koih lou. Maw, huaiziak in a, oh, baptisma tang ing e, kei leh ka tang khin ta ve, chi a, a Khrist saptuam, Toupa Jesu Khrist a lak tou pi khat, na ka zon zon leh pen, na inn uah lut lou, inn veng te a lam lut sawm sawm toh kibang. Inn i nei chiang pen maw, kou leh hotel tun na cozy grand nei kei maw. Den chia bang te hotel mah thou ven, a rate leh kibang thou ven, chin va lut mawk leh, khat na kick out ven. Tua chu ka pai, te ma se siam pai ma kong kong toh AC hong piak toh, car hong tun chiang a kong hong sa toh, toh hotel lou maw. Kou bang leh, a sa pa ta si leh. Den chia si ma te lam pai te bang, kong na hong sa lou lou, maw ke chu maw. Hiai te taktak chu a kipat zia hiam, Jesu bia hi ven, Pathian bia hi ven, chih mawk thei hilou ahi. Tuni na ngaihtuah thak ni. Hiai kumpi gam, van lal gam, tangsa te ngaihtuah thak ni. Kibang hi ve. Kibang lou na pa te Christian kichi, chih mawk hi ve. Maw, biak dan a Laisiangthou bangmah hi. Phatna la sak a, Laisiangthou bangmah sa hi. Theihgigena hi nau, theihgigena hi sak sak ding, sacrament hi ka theihgigena. Chih bang hong lai ka dia ni maw. Huai leh tuni na unaute. Huai a lou a, gou hung hung dei pa. Ana pi na dei hi hi chi, tuni na. Huai bangmah tuni na. I taksa leh lou te zaw khat te zaw sa ta. Khat te zaw mang thok thok. Himahleh khalam te. Taksa pumpi lei a kik ding, kha bel a pe pak kik ding. Huai tuni na unaute. Tuni a pai khawm te tam kei mahleh kon a chu. I omna Khrist saptuam tuh lalgam Khrist lalgam chi a. Van kumpi gam kichi a. Hiai. Huaiziak in a, tuni in a, i lungke ding ahi kei, manphahuai i tangtawn nai ding ahihmanin, i len chin ten dia, biakna te limsak in a, nasatakin i pang zel ding. Huai ka tangtawn na tuni in a, hiai saptuam sung a, hiai kumpi gam sung a, lut kha nailou i om leh, a citizenship i hihna lam hi tuni in a, kan khe ding huai hi sawm. Huai ding in chu, tanchin hoih thute na zak a, na zak, tanchin hoih thute na gintak a. Huai apan a nangmah a, oh, zui kha nailou hi ve maw, i sak na na hon nei. Kual ma khat chi chian lou mai. Ahihkeileh, gu pa tu leh um mai thei, nu leh pa thu leh nial lou mai. Hileh bang a i sik di. Jesu Khrist in a gingta baptisma tang ko tang, ma ta ko so lu tang so lu. Na zui nai lou, zui nai lou. Toupa chu pia zui tak sa zui tak sa zui mai thei. Na chi. Huai zoh chiang a amah, mite lak a na hun ngam tak. Maw. Hiai saptuam zaw di kei, hiai zaw Laisiangthou ka mu hi, chih pi ngam di kei chih. Miten ka in a hun ngam. Huchibang a om zoh chiang a, hiai tengteng na sep suak chu. Tuihan a baptisma. Huai point tak a na hong om chiang a, piangthak. Huai chiang a chu, khalam a suak thak. Khrist a baptisma ta, Khrist a kithuah. Hinkhua thak a, hinkhua thak chu piangthak. Huai a piangthakna kichi leh baptism khen ta pi. Hiai te tengteng kha. Tuni'n a, awl in a, sum nung lam khawng hun i neih a leh, a poimohna zaw i gen chian zaw i, tuni'n a, i omna Khrist lalgam hi tangtawn dai ngai mana lung he. Hahpan semsem. Biakna te i limsak semsem di, huan a i zumpih ding ahi kei. Tuni'n a, hiai sunga om khalou te, tuni'n a, om theih dan lou ding a tuan ni. Korin laikhak khatna bung 15, 14na. Toupa Jesu Khrist Pa khut a tu a lalgam pe ding ahi. Huai lalgam a om khalou pe khalou ding ahi. Huai lalgam Khrist, lalgam Khrist a tuan a om kei a piak kei lak a na pai kei leh chu Pathian lak a om khalou na na chu a pai na a hak lam pang chi theihsa. Huaiziak tuni'n a, huai a piak kei lak a tel a, a za zou den tuni'n Pathian in a, i ta na na se den chi. Mai. Toupa Jesu Khrist a ka min a ni nih leh thum na kikhawm a lak ua ka hi a chi ta tuni'n a, i lak a Pathian ka hi ka hi a. Tuan ka sa mahmah. Ka hi ka hi. Last is. Kikhop zoh a kha, an nek khopna kinei ahi. Ana pai man khat leh nih chu om. Tuni hi baptisma tang di bang leh om chi ahi. Tangval pa. Na om te te le om.